Mi lwmmei pheykamv volume 2 hei nzianmei churches leaders, ganvsw ganvthai khatni lwmloumei guayna rui zauc nchamlou kaniw khang tiipatmei tuang e. Meic kathuicna rui Jerusalem, Israel, guaynow dui rui, nkhuay dui rui luang khuiram Kanan kandih hei, khatni Poubauhmei Jisu Khrista ta puanlouna aniu paap zaeng khang theicloumei kandih, khatni theihmei tei rui ngamna ringcthaulou datmei kandih, khatni kamei rui guangc tuna guang lungclou dat punimei kandih khou hei, meic guayna rui tat gut tangclou ngam mak bam khwan sini, mi lwmmei pheykamv khou hei zauc nchamna, tat nchamna, suaihiam lamei sw kandiu o twna tiipatmei tuang e. Meic guayna chulou, zauclou, theicloumei guay khou Ravguangc tuang suaihiam zauzian naimei sw diu. Amen. Khwang 6 minute rek dei the ntaw hei. Kumbo. Swmei nuhmei nai bo. Cairo kei tangna. Taw kei gay bi tuang the. Ni tuang team the. Tang the. Cairo kei tangna taw Movenpick Pyramids 5 star hotel khou, suites hotel khou dum gay the. Mi hei atuang hotel ma khou the sei. Aniu nap tui tei tadan thay hei tu puni the, kathai thayna bam tuang the. Hei how gay kamei tadan thay. Thowkumhmei tadan thay tunimei nai the, phungc pat puni, fresh. Tadan kuan gaymei. Hei tadan thay bang guay dingna bammei guay hei kathai thay chuyna thayna bam the. President rav kalum tu khang na bam the. Dingna tatna sin tu ni pia de. Pou, zaeng zaengna tuni, tunimei lana tu du de. Hei pou zaeng ngampu tadan thay lau de. Hu tadan nai the, hei ta kangmei the si, hu khumei ta. Mei dan hei ni. Hei, aniu lau kuan tuang breakfast tu numei tuang bam the. Taw ni breakfast tu kahouna bam the. Tadut thay. Tadut thay, taw tu la tuang the. Dan thay. Hei si min chui mak ge. Mu mu mei ta zau ni tuang e. Ni tuang zau sangaymei na guide swna. Taw aniu tu ram ta thau ni khou. Tu mak tuang the. Nunc na zau sin zauclou tho. Mei tu tuang makmei ni pan di khou. Hei tabui. Hei ni tadut thay. Thay, dan thay. Bible language na. Ni kum dan thay po. Hello. Mi hei, mat makhat, mat khat ni e. Morning lunch la khang. Ni tuang zau sangaymei.